Hi, Gareth sy'n ma unwaith eto yn sgwrsio gyda'r artistiaid sydd wedi cael ei enwebu ar gyfer albwm Cymraeg y Flwyddyn. Tro yma, mae da fi'r band rock ifanc o Sir Gar, sef Breichiau Hir, na Los Blancos ydyn nhw, sorry guys. Sut ydych chi? Ydych chi yn mynd yn flin o pobl yn eich galw chi y band rock ifanc o Sir Gar? Wel, mae'n well gael ei alw'n band hen rock o Gymraeg, o Sir Gar, I suppose. So I will take it. Beth yw eich average age chi felly? 72, dre? Sbwriel Gwyn yw enw'r album, a cyntaf oll, llongyfarchiadau ar yr ymwebiad, a llongyfarchiadau ar wneud album rock cystal. Mae'n grêt o album. Mae gyda chi sŵn sydd yn, swnio fel chi, really. Dwi'n gwybod lot amdano chi, so dwi'n really excited cael siarad gyda chi heddi. Wedi clywed eich music chi gan amlaf ar rhaglen Rhys Mwyn, ar Nos Lun, ar Radio Cymru. Dyna lle mae pobl hen fel fi fel arfer yn cael i rock music Cymraeg fel arfer. Neu lle hwnna, neu fi'n amblo lawr a pwysio'n ffordd i flaen y cyw yn clwb i fod bach. Ond yn anffodus, dwi'n wedi gweld chi yn fyw o'r blaen, ac ar ôl gwrando ar hwn wythnos yma, ar yr albwm fel albwm, eitha lot, dwi rili eisiau gweld chi'n fyw. Dych chi'n band sy'n colli chwarae'n fyw ar hyn o bryd? Yeah, definitely. Fi'n creu fel band, yn bersonol, anyway, chwarae'n fyw yw definitely hoff agwedd ni o bod mewn band. Mae rhywbeth eitha tuff ar y misoedd diwetha, ond gaethon ni digon o gigs yn tŵr o'r album just cyn fyd, so ni wedi bod yn ffodus iawn yn y modd na fyd. Wel, ti'n modd, wi ffili aros sydd yn allan. Pryd bynnag gewn ni i weld bands eto, ti'n modd. Mae'r sîn Gymraeg ar hyn o bryd i weld yn fyw iawn. Mae'r albums sydd ar y restr yma, a rhai o'r albums sydd ddim ar y restr, yn ffantastig lot o bands ifanc. Sut ydych chi'n teimlo am y sîn ar hyn o bryd? Mae'n lle iach iawn, mae'n lle greadigol o'r resfer, chi'n gallu gweld bod amrywiaeth o genres fel petai o fewn. Mae fel bod yr ystrydeb o'r sîn rock Gymraeg, mae'n cael ei chwalu mewn ffordd bod gymaint o genres a bydde chi gael o wahanol sain a wahanol amrywiaeth sy'n iachus iawn i'r sîn. So mae popeth i ddant pawb, really. Mae'n eitha naturiol i fi i wrando ar beth sydd gyda chi gynnig a beth sydd gyda lot o music electronig i gynnig. Ond dwi wedi cael agoriad llygad, really, yn gwrando ar yr 11 album sydd mas yna. Dych chi wedi gwrando ar yr albums eraill? Lot yn nhw. Lot yn nhw, fel ni fans mawr o Mark Roberts a Griff Rhys. Fel oedd Gwyn yn gweud, beth sy'n rili di syni fi eleni yw jyst fel arfer, ti'n nabod pob un, mae'n amlwg pwy sy'n mynd lan ar y restr hyn, ond mae'n dangos ffaen mae'r sîn di symud ymlaen fel faint o enwau newydd oedd yna fyd, a falle cerddoriaeth o'n i ddim, bydde fi ddim fel arfer yn gryndau, so mae hwnna wedi bod yn rili neis gweld. Mae hwnna'n good thing i fi hefyd. So, ydych chi gyd yn sgrifennu'r cynnion, neu os gynnwch chi songwriters, sio ydych chi'n mynd ati i sgwennu'ch cynnion chi? Wel, mae fe'n tueddu newid bob tro, ond fel gan amla bydd yn rhywbeth bydd Gwyn neu fi wedi cael syniad gweud. A ni'n tueddu wedyn i dod â syniadau i just practice sessions, a ni'n tueddu just jammo fe, a mae da ni plach o bron fel philosophy o just best idea wins. Mae pawb yn pitcho mewn. Sa'n credu bod un can ar yr album sydd just di bod yn un person di sgwennu'r holl beth. Mae pob beth yn... A mae fe'n digwydd eitha organic, so ni'n meddwl gormod amdano fe fyd. Mae fe jyst yn cwmpo mewn i lle. Mae'n ffordd sgwennu eitha laissez-faire, ond... Pawb yn dod â touch i hunan i fe, really. Taw, falle un person sy'n cael y syniad greiddiol,
Ond, Ydych chi'n cyrraedd safle ymarfer gyda riff newydd neu set newydd o eiriau, neu ydych chi jyst yn jamio nes bod rhywbeth yn dod mas? Ddibynnol ar y can, fi'n meddwl. Ar rai adegau mae wedi bod un o'n i wedi dod lan â syniad, ond ar adegau fi'n credu, dilyn Iesu Grist yn un esiampl, fi'n credu jyst ni tri'n war y gwmpas a jyst dod o'r riff a jyst jamo fe mas. Mae'n digwydd, mae'n newid gyda tywydd mewn ffordd. Mae'n ymrywio o sesiwn i sesiwn o gan i gan, fel petai. Fel na, dyle fe fod, sy'n ni'n meddwl. Fel na, oedd e yn fynyddiau i mewn band rock. A fi ddim yn meddwl bod gymaint ni wedi newid yn yr hanner can mlynedd. Ond chi'n dod ar ryw freshness i'r peth. Be nath y tro cyntaf nes i glywed Los Blancos, beth i 2 flynedd yn ôl, dwi'n meddwl, a raglen Rhys Mwyn, ac nath e really sefyll allan. Ac yn i'n meddwl, waw, mae'r band yma'n swnio'n super fresh. Oedd e'n rhywbeth nathoch chi just meddwl ar y pryd, right, ni eisiau really rhoi stamp ni arno fe, ar y scene neu beth bynnag. Oedd hwnna'n... Mae definitely bach o un peth fi wedi gweld gyda'n rhoi interviews gyda bands eraill. Ti'n clywed y thingyn o o'n i really moyn neud yn Gymraeg, ond hefyd, o'n i moyn gallu mynd ar y radio, so oedd rhaid fi cyfaddawdi'r sŵn bach. A'n gwneud yn hollol gytun, beth y pwynt y ti'n neud na? Os ydych chi'n neud band o gwbl, rhaid hollol honest yn beth i ti'n moyn greu na gyda fel artist, neu dim pwynt y ti'n. Cant ewi, wy'n really cytuno. Mae'n really bwysig bod band yn ffeindio'r llais, ond weithiau, mae'n cymryd album neu ddwy i band ffeindio'r llais. Dwi'n meddwl oedd band fel Radiohead ar ei trydydd album nes bod nhw'n really ffeindio, OK Computer, dwi'n meddwl. I chi, you hit the ground running fel maen nhw'n gweud, neu i fi oedd yn teimlo fel yna. Sorry, swnio'n gushing, ond oedd yn really nice. So da iawn chi. diolch Wi moyn sôn am y label sydd yn rhyddhau eich stwff chi. Nath chi fynd at Libertino? Nath Libertino atoch chi? Mae gyda nhw roster amazing. Nhw yw y label ar un o bryd. A chi yw un o'r top bands arno fe, sy'n ni'n meddwl. So beth ddigwyddodd yna? Wel, ni wedi nabod Griff ers dyddiau yn y Parrot yn wario mewn bands gwahanol ac yn y blaen. So, oedd gig cyntaf ni, fi'n meddwl, boys, dy fe? Gig cyntaf? Yn y Parrot, ie. A fi'n credu, sa'n gwybod fel oedd wedi ffindo ni'n, oedd e'n, sa'n siŵr fel o'n i wedi wario na safon un chwarae ni yn y gig na, ond oedd wedi joio, so, a wedodd e, i moyn cael chi arno'r label, so, the rest is history fel maen nhw'n gweud, so, Sut mae'n gweithio gyda Libertino? Ydy Griff yn rhoi dweud, reit, wy'n bwcio chi mewn i studio am wythnos, ewch chi fewn a wi moyn clywed bunch o stwff newydd, cos fi moyn release o rhywbeth gyda chi mewn 3 mis. Ydy'n digwydd fel yna, neu fel mae'n digwydd gyda nhw? Na, mae bach o philosophy dy Griff o ni yw'r artist, so ni sy'n cadw'r artistic control. Ond hefyd, be mae fe'n rili dda, fel gyda ni'n ddechgyn eitha laid back. So mae'n help cael rhywun fel fe fel, wel hwn bydde fi'n suggestio dylech chi'n neud. So mae fe'n dda fel a'n set o tags fel y plan bydde falle, erbyn pa bynnag fis, newch siŵr byddech chi sengl i fynd a bod chi'n neud am album kind of thing. Ond hefyd bod mae fe'n eitha flexible fyd. Oedd e fel gyda ni, anyway, a bod plans yn newid fyd. So, na siwr wnaethon ni benni lan wnaethon ni ryddhau lot o senglau cyn ryddhau'r album. Just cos o'n i'n still yn sort of trial ffinn o'r sŵn a chwarae bel o flan ni a dilyn y trwy'n i ryw raddau. Ond mae e'n gweithio fel album, ni wedi clywed rhai'r caneuon o'r blaen, ond dyw popeth chi wedi releasio fel senglau ddim ar yr album, sy'n great.
Ac, ond mae'n gweithio fel album, mae'n ddigon o amrywiaeth yna, mae'r sŵn yn really fresh, mae nhw'n glynu at ei gilydd. Sut ydych chi, thema sydd wedi mynd trwy lot o'r sgyrsiau fi wedi cael gyda'r artistiaid yw beth yw'r pwynt wneud album yn yr oes sydd ohoni. Pan o'n i'n ifanc, oedd ti'n prynu 12 modfedd o vinyl gyda nice llun arno fe, sticio un ochr, ti'n cael half time i troi y drosodd. Erbyn hyn, mae pethau'n wahanol, neu ydyn nhw? Fi'n credu bod mae album yn gallu bod yn peth eitha nostalgic neu gwe. So fi'n credu fi'n credu mae pob un o'n i fel pob sy'n gwrando ar lot o gerddoriaeth yn hoff o gwrando mae albums penodol dan ni'n bys ni'n troi ato a licio gwrando arno from back to back. So fi'n credu o'n i wastad wedi moyn wneud album. Ond fi'n credu falle fel wnaethon ni ryddhau'r senglau, gaethon ni the best of both worlds fel petai. So ni'n gallu ryddhau'r senglau a wedyn o'n i hefyd ond digon ffodus gallu plethu ambell i'r caneuon o'r senglau mewn i'r album. So fel ar, ni yn bobl sy'n mwynhau gwrando ar album. So o'n i bosod i fi, hwnna'r pinnacle o fod mewn band yw ryddhau album a bod ti'n gallu dal mlaen i fe a darllen yn y diadau ac yn y blaen. So, Beth yw'ch go-to albums felly? Pa albums chi'n tynnu mas bob un o'n chi? Beth yw'r rai chi'n rhoi lawr a gwrando yn nhw? Exile... Beth sy'n y car neu beth sy'n drws nesau i'r record player neu beth bynnag? The cheeky girls fe fi ar yn y bryd. Album hen ôl. Exile on Main Street Rolling Stones fe ar yn y bryd. Okay, yeah. So that's the Holy Bible i fi. So. Mae hwnna i fi yn really great kind of, mae awyrgylch i'r album yma. Sy'n good. Mae'n swnio fel fod e wedi cael ei recordio a sneb wedi mynd i gysgu. Beth arall mae Los Blancos yn gwrando arno? Personol, fi'n gwybod o'n i'n dwlu'r emosiwn fyd, mae Bright in the Corners gan Pavement. Os ydw'n album pawb yn gweud straight away dyn nhw, ond ni'n personol, mae jyst cymaint o bangers off hwnna, a fel fi jy'n cofio 3-4 blynedd yn ôl mynd yn really obsessive gyda'r album na, o'n i'n constant rhoi arno. Mae'n ôl a nostalgia i fi, mae'r sŵn jyst eitha nostalgic gyda Pavement fyd. Beth ti'n meddwl nostalgic? Nostalgic am yn y 90au gath hwnna? Maen nhw'n gweud mae cenhedlaeth ni yn effernol o nostalgic, nag ni, fi'n credu. Mae technoleg yn symud mlaen mor gloi, mae dy ti cyfnod i edrych nôl yno lle pethau'n wahanol yn lot cyflymach nawr. Mae yna lot i edrych yn ôl, fi'n gofio pan o'n i'n tyfu fyny yn y 70au a'r 80au, o'n i'n gwrando ar music o'r 50s a 60s. Mae yn rhywbeth hollol naturiol i wneud. Hyd yn oed pan oedden ni'n wneud music electronaidd, byddwn ni'n gwrando ar electronica, ond byddwn ni hefyd yn gwrando ar rock and roll o'r 50s a soul o'r 60s. Mae'n beth hollol naturiol i wneud, a mae'n spectrum lot fwy. Pwy chi'n meddwl o'r band sydd mas ar hyn o bryd, pwy yw eich contemporaries? Pwy yw'r bands chi'n really hoffi o'r scene Cymraeg neu scene o Gymru ar hyn o bryd? Mellt, definitely. Ni'n mynd i ofyn am hwnna. Mae Mellt yn amazing. Superb. Cerddorion gret a just hooks 24/7 dyn nhw. So, na beth ti'n moyn mewn can, dy fe. Just mynd yn stuck in the bend. Chi ar un label a subs a brau chi hir. Os na real rock scene gyda chi, neu melodic rock, chi'n eitha aggressive ond yn melodic, ond yn definitely yn rock, mae'n fywyd yn eich music chi. Ydych chi'n teimlo rhyw fath o affinity gyda'r bands yna, felly? Definitely. Fi'n credu mae dan ni rhyw fath o just philosophy amdano creu cerddoriaeth ni'n rannu falle. As in, fel ti'n gweud, ni gyd yn creu music eitha melodic, ond hefyd mae'r
synnau really harsh a caled I gael o fewn y gyddoriaeth fyd, a feedback a fuzz a stuff. Ie, na, mae'n neis. Tymod, fi'n gwybod, mae'n loads o hwyl i chwarae music fel yma. Dwi wedi mynd nôl yn y blynyddoedd diwetha, neu yn y ddegawd diwetha, at band o'n i'n chwarae gyda yn fy arddegau. Ac, a chwarae music o'n i yn chwarae pan o'n i'n kid yn unan. Ac mae'n gymaint o hwyl bod mae'n rock band. A mae rhaid bod yn frustrating reit nawr. Pri chi'n meddwl byddwch chi'n gallu bod nôl ar y ffordd? Ydyn nhw'n dechrau bwcio chi ar gyfer y blwyddyn nesaf? Dyn ni practice room yn book, ti'n rhywbeth neis. Chi wedi gweld eich gilydd yn ymwneud? Chi wedi bod yn un stafell? Chi wedi gwneud bubble Los Blancos? Fi wedi gallu gweld Gwyn a Emyr, ac maen nhw'n byw, ni gyd yn byw yn Canton nawr, so ni'n byw jyst rhwng y corff. Ond mae Osian nôl yn Taliaris yn deilo, so sa i wedi gweld Osian ys misoedd nawr. Na, mae wedi bod amser hir fyd o. Neis gweld ti fan. A ti fyd. Mae'n hollol frustrating. Ond chi wedi bod yn sgwennu? Ni wedi, ond mae fe'n eitha anodd, fel wedi dewi, fel ni'n sgwennu, mae'r sort of the best song win, so mae'n eitha anodd i sort of pawb yn y stafell a bod yn, pobl yn bwnt off i gilydd a ti'n fynd os of newydd mas neu riff newydd mas trwy cydweithio yn lle bod ti'n teimlo bach yn, fel bod ti ddim yn gwybod beth, os mae'n swnio'n dda neu ddim, i rhywun i weid crap, neu i rhywun weid bod e'n, that's pretty good, so mae'n eitha anodd i geidio. Bod e'n un ar gyfer y solo album, felly? Wel, na. Na, mae'n meddwl fi. So, mae Libertino yn label eitha eclectic, really. Mae bandiau fel Subs a Break a Hir arno fe, sy'n debyg i chi. Mae bandiau hefyd fel Acw, Adwaith, a mae bandiau hun fel Keys arno fe. Ydy e'n good bod yn rhan o rhywbeth felly? Ie. Mae'n neis cael bandiau, bys fi heb bod trwyddo Libertino, ti pigo lan y bandiau bys chi ddim fel arfer yn clywed. Os mae popeth yn eitha underground, beth bynnag o ran fel, chi ddim yn... Ddim lot o mainstream amdano pobl sy'n neud stwff yn Gymru yn naill iaith. So mae'n neis cael dod o draws nhw a gweithio gyda nhw a chwarae gigs gyda nhw. Cos nathon ni'n neud gig gyda Keys yn y Moon a rhywle o'n i heb wario o'r blaen chwaith. So mae'n neis cael pethau newydd. Mae'r Keys yn amazing. Sy'n bod yn mynd ers faint mae wedi bod yn mynd ers 20 mlynedd, sy'n ni'n feddwl. Ac, tymod, mae nhw'n hollol amazing. Dal i fod. A mae album newydd gyda Keys allan gyn hir, sy'n greu. So, ond, dyw Libertino ddim wedi bod yn mynd yn hir fel label. A mae wedi cymplisio loads. Ers faint mae Los Blancos wedi bod yn mynd? Ers faint chi gyda chi gilydd? Gwestiwn da. Wel, gyda ni tair mlynedd o jammo cyn wneud unrhyw beth cadarn fel neu o dan yr enw. Nes i plan y diwrnod o'r blaen, a wnaethon ni roi demo clarach ar Spotify yn rhywbeth fel Awst 2016. Okay. Oh my god. So o'n i heb sylwi fod Cymru Amser, ond cyn hwnna fyd, o'n i wedi bod yn jammo yn blynyddau, achos oedd Emyr a Gwyn yn tymbal gynt, a oedd Osian o Castro, a ni gyd wedi bod yn sort of ffrindiau esblynyddoedd cyn hwnna, a jammo absolute rwtch mas yn shed Osian. So, ni'n anghofio pan rhydd ni'n gwneud e, really. No, good. I mean, good. Hey, o'n i eisiau sôn yma a gan Clarach. Beth sy'n bod ar Clarach? Ydych chi'n clydfori'r lle, neu ydych chi'n bod yn kind of sarky amdano fe? Fi'n eitha licio Clarach yn hynna. Clarach ar bwys Aberystwyth chi'n sôn yma. Na fe. Eithon ni, pan ni'n coleg,
Yn credu oedd fi Emyr a Osian dim yn i Aberystwyth, so fi credu falle pan o'n i'n y trydydd flwyddyn a Osh yn y flwyddyn gyntaf a fi Ems yn y trydydd flwyddyn, a dyn ni gerdded draw i Clarach a oedd e'n dead yna, oedd e'n piso lawr bwrw, a ryw hen ddynes o Birmingham yn canu Elvis karaoke ar y karaoke machine. So that sort of brought me sort of to bar memory Clarach. So then, a dim ond ni oedd na, so rhaid ni grando, a there's no getting away. Fe ni cefn i sneaco mas o'r cefn. Yeah, so it was, so wnaethon ni sgwennu can amdano fe, just y line na, so, so mae bod yn Clarach yn well na hyn, so, ond, mi'n siŵr bod yn lle braf yn y haf. Mae'n neis ar diwrnod braf, a mae da fi atgofion pleserus iawn am yr ardal yna. O'n i'n arfer gwario lot fawr o amser o gwmpas Aberystwyth. Ac, falle ni'n licio mynd lan na unwaith eto cyn hir, gobeithio. Anyway, look, fi really di enjoyo gwrando ar yr album, a llongyfarchiadau chi ar wneud quality rock album Cymraeg. Mae'r sain yn brilliant arno fel, mae ansawdd y cyneuon yn superb. So, long may it last. Just, cadwch y ffydd, a gobeithio gawn eich gweld chi yn fyw cyn bo hir. Wel, so, diolch yn fawr i chi, llongyfarchiadau unwaith eto, a pob hwyl, pob hwyl i Los Blancos. Diolch, Gareth. Diolch. Diolch.